Phung kaham jotono, tini phungo hwnkhe samsota berem bwtwi songna naio kakhumuk bai. Omo kakhumuk hwnkhe bwswng kwchamani se bo lumui tongo do, haiphano se buphuru jani thangwi nai kakhumuk khochai phaikha hwnkha hwnkhe ba abono bono berem bwtwi songwi rwkha ta, alu tai samsota hwnkhe tabuk mai chai tongo, hwnkhe bo lummani bagwi bukhuk bo kwchang jagwi tongo, aboni bagwi mai chanani lermani naigwi bono naisigwi. Bini o mai chamung bukhugo kol bwswrok mai sogwi uanao. Kok kwrwi hwnkhe bo lumui tongo do, hwnkhe abo se bini dolok bai buphuru jani thangwi kakhumuk khochai tongo, hwnkhe ang bo sai manliya. Noka nogo nungna hinwi tongo, ulo le harpek rok nangjak khe phaio hwnkha hwnkhe ba horo harpek rok nangjak khe phaio hwnkhe twi tukha hwnkhe ba tei horo hwnkhe lumsukha. Hwnkhe aboni pore tabuk hwnkhe bo mai chai tongo, nai naidi bo mai chamani. Omo hwnkhe nana rwphaimani anaroso, thaichuk tei lebu. Amani bini kaki ni ta omo nana hwnkhe rwphaimani bwskango. Mai. Biri maya, chwrai khuda. Tor khanke te buma hai kang tem kaham ngan mo. Mo buma si, buma. Bwsa chwla. Samni buma ninda? Ngi samni hla. Ha? Mora, mo khani Daniel ni khanke bwkang sokha kisa. Oh, kaisa bothobo da man ro? Hogor, hogor. Hakaro? Pukhri kwtal khuje da. Pukhri kwtal. Agi ya pukhri koloma khlaiya da. Bura. Ado jaga bai khuje da. Biyang ni. Iko chini school lamani. O jaga hogor tongo do, ke khonogwi naimala mas rang gasimo. Ge jon masa ma khata? Maktham tongo. Maktham, te masa na khatla. Te masa lele na kha. Te masala. Te masa lele na khana. Lele bai, abon Daniel te na. Samni buma mo? Ha? Samuel. Samuel se sade. Buma. Samni buma. Ha? Samni buma. Mo pura, ini mo so tok thung ta hai. Ini pura sin dewa. Kubut suku. Mona? Ngo buku kepra mona. Oh, thuk, thuk, thuk khanya ta. Khanyong na. Ane, asa mo ma thang ga si, tok thung ta mo khaya. Tok thung ta. Sir sembile. Oh, kubun sukna na kya? Oh. Waru suka, wana chenga thung. Hingke nong wal abo sika phugu hipka. Sugu. Sugu, ke ang nahru, nahru sugu. Hingke ang bo mai chanai, hingke ang bo rosoni kakhamo khochamani bai mui bai mai khurui nakha, khe norokno ang tabuk mai chai phunukgano. Ang tabuk video edit khai tongmani, Roson TV nai tong, hingke ba TV ni khorang bo kisa kisa phai tong nang kok sai tongmani. Thoka. Kakhumuk. Roson khochamani maya. Omo haino ekdom chikon chikon wngkha. Thoka. Wngkha. Muya chakhwi bo songjak tongo, phunugo nokno, omo bai chwng chai paigena. Muya chakhwi. Sejna belai rijak. Thoka phano, thok phano berem bwtwino pailiya. Aswk thokliya. Moso ya kha moso. Khe mairok chawi akui nai ang mairang rok sui yak rok sui nai phaima se eko chibuk nugwi rwo chini nok bwskango, hwnkhe omo chibuk hada wngkha tamo chibuk wngkha ang saisi manliya, hwnkhe ang chibuk ha haino ma tongo, tei yongla bo monogwi paijak bo, aboni bagwi jagani kutulwi maya wngwi tongkha ta. Hwnkhe tabuk kok thaichukno hwnkhe teibo se jagani kutulwi maya wngwi tongmani, tabuk khe kisa kisa malwi mankha, aboni pore hwnkha hwnkhe ang bo bono butharya hinwi tongmani no ma butharkha, tamni hwnkha hwnkhe nok rogo hapnani tabuk to watwi jora nogo sindrai rok chibuk rok habo, aboni bagwi ang butharwi rwkha bono, hwnkha hwnkhe naidi ang chibuk butharmani. This is Maggie on chowmein. Hakka, Hakka. Abo nan sapik. Bukhna he. Nano no singa ta muya. Kothoka nine. Yang bala.